mayamna hauzik ubiriba lei makhal asi dragon fruits haina khangnaba scientific name Seleniceous undatus haina khangnariba cactus makhal asini masigi hai makhal asi market price ta kg amada lupa chamri dagina chatuk chatret fawa yamna tangna yoliba hai ani ahumna kg ama tariba asigumnaba hai asigi lei asi numidangi matamda amuraktang lekang thambalgi matogum salami mangda ubiriba saktam asina lei salingegi manungda pollination tobibagi saktam maduni senajaba kanbana sumnatangi pambi ani dagi yamlaba hai nifu yangkhai puthokduna yamna mai pakpa ngamli loinana kayama puthoknanaba honari